Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑҫта котельнӑй юсаҫҫӗ, ӑҫта тӗп юсав пырать, анчах ҫуртсене пурне те ӑшӑпа тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Хӑмлана вӑхӑтра пуҫтармалла тата типӗтмелле, ун чухне вӑл пахалӑхне ҫухатмӗ. Республикӑри аграрисем симӗс ылтӑна тирпейлеҫҫӗ. Ӑста актер тата диктор Виктор Родионов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула юсава хупнӑран водительсен ҫавра ҫулсемпе кайма тивет. Ҫавна май Эгер бульварӗнче, Орлов, Ашмарин, Хусанкай, Кӑкшӑм урамӗсенче кунсеренех чӑрмавсем. Водительсем кӑмӑлсӑр, хӑҫанччен нушаланма тивӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑва тӗпчерӗ. Кашни водитель ҫуран ҫӳрекен те тӳрӗ те такӑр ҫулсене кӑмӑллать. Ҫула юсава хупсан халӑх кӑмӑлсӑрланать. Ҫавра ҫулсемпе ҫӳреме, ирсерен ӗҫе кайнӑ май е каҫхи кӳлӗм чӑрмавра ларма тивет. Шупашкар хулинчи Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула автомашинӑсемшӗн те, троллейбуссемшӗн те хупнӑ май ҫакӑ пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва витӗм кӳнӗ. Чылай водитель йывӑрлӑха тӳрех туйса илнӗ. Ҫул ҫинче халӗ ытларах вӑхӑт ирттермелле. Тата кану кунӗсенче хуларан ҫӑмӑл автомашинӑпа тухса кайма йывӑр. Ҫӳреме май та ҫук. Пурте ухмаха тухнах туйӑнать. Пӗрмай чӑрмавсем, май ҫук. Халь ак телей ҫак самантра ҫул уҫӑрах. Ирпе вара, тӗслӗхрен, унӑн сехетченех тухма та май ҫук. Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансене вара тата та йывӑртарах килет. Ҫурт картишӗсем тӗп ҫул евӗрех туйӑнаҫҫӗ. Ахаль чухне кунта пурӑнакансем шикленмесӗрех утнӑ пулсан, халӗ вара ҫӑмӑл автомашинӑсем кашни ҫеккунтрах шӑхӑрса иртсе каяҫҫӗ. Ҫӳреме май ҫук, мӑнук пӗрремӗш класра шкултан килнӗ чухне утма май ҫук, трасса ҫинчи пекех. Хӑшӗ-пӗри ҫак лару-тӑрӑва йышӑнма вӑй-хал ҫитменрен ҫула тӗрлӗ хатӗрсемпе, хӑмапа, урапапа, бетон татӑкӗсемпе хупса хума та хӑтланнӑ. Анчах та кӑлӑхах. Иван Яковлев проспекчӗн ку лаптӑкне 2020-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ун чухне кунта машинӑсем ултӑ йӗрпе ҫӳреме пултарӗҫ. Анчах та транспорт кунта маларах та кӗме пултарӗ. Строительсем халӗ коммуникацисене куҫараҫҫӗ, ытти ҫӗр ӗҫӗсене тӑваҫҫӗ. Ҫакна шӑнтиччен васкавлӑ пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа ҫула мӗнпур транспортшӑн хупма тивнӗ. Хӗлле кунта ӗҫсем пымӗҫ, юсав ҫуркунне тӑсӑлӗ. Анчах ун чухне ӑна лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫеҫ хупӗҫ. Чӑрмавлӑ пулин те транспорт ҫӳреме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Паян Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫламалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Документпа килӗшӳллӗн котельнӑйсен шӑматкунран авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен ӗҫлесе каймалла. Малтанах ӑшӑ социаллӑ учрежденисене, ача сачӗсемпе шкулсене, больницӑсене ҫитӗ, унтан хваттерсене. Байконур микрорайонта пурӑнакансем патне вара ӑшӑ вӑхӑтра ҫитмесен те пултарать. Кунта ҫу каҫипе те хутса ӑшӑтмалли тытӑма йӗркене кӗртсе ҫитереймен. Тунтикунсерен республика правительствипе ирттерекен ларура Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмелле маррине асӑрхаттарчӗ. Байконур микрорайонти ҫуртсене Байконур сервис компани пӑхса тӑрать. Кунта пурӑнакансен пӑшӑрханӑвне пула прокуратура та лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмест. Халӑх ҫуртсенче сивӗ пулни пирки пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ. Вӗсен квитанципе килӗшӳллӗн тӳленине пӑхмасӑр газшӑн тата электроэнергишӗн кивҫен пуҫтарӑнса кайнӑ иккен. Управляющи компани вара лару-тӑрӑва уҫӑмлатма васкамасть. Газшӑн ҫеҫ унӑн 1 миллион тенкӗ тӳлемелле. Котельнӑйри счетчиксен, мӑрьесен юсавлӑхне ҫирӗплетмен, котельнӑйсене пӑхса тӑракансемпе килӗшӳсем туман. Ҫакӑн йышши ҫитменлӗхсем сахал мар кунта. Вӗсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен паспорт илме чӑрмантараҫҫӗ. Эппин, ҫуртсене ӑшӑ яма ҫук. Кунта акӑ пӗр кӑмака ҫӗмрӗлнӗ пулнӑ. Генераторпа ӗҫлекенскер 12 хваттере ӑшӑпа тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ кӑмака лартсан ӗҫ вӑраха тӑсӑлать, мӗншӗн тесен ҫӗнӗ проект тумалла, документсем улӑштармалла. Ҫавӑнпа кивӗ кӑмака ҫинчи юсавсӑр пайсене улӑштарма йышӑннӑ. Эрне вӗҫӗччен ӑна ӗҫе кӗртме шантараҫҫӗ. Шупашкарти Мускав районӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров кунта кашни эрнере килсе лару-тӑру мӗнле улшӑннине хак парать. Ҫитес эрнери ӗҫсене палӑртаҫҫӗ. Мускав районӗнчи ытти ҫуртсемпе ун пек ҫивӗч ыйтусем ҫук. 649 ҫуртран 29-шӗ ҫеҫ ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетмен. Анчах эрне вӗҫӗччен пурте документ илӗҫ. Ҫуртсене ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлеме тӗп юсав валли пуҫтарнӑ укҫа та самай пулӑшать. Кӑҫал республикӑри 297 ҫурта ҫӗнетме 69 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чылай ҫӗрте ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Шупашкарти стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнчи 5-мӗш ҫурта 1976 ҫулта хута янӑ. Кунта 40 ҫул хушшинче пӗчӗк юсавсем ҫеҫ ирттернӗ. Ҫавӑнпа та халӗ тӗплӗ юсав пуҫарни кунта пурӑнакансене питӗ савӑнтарать. Ҫурта шал енчен те, тул енчен те юсаҫҫӗ, канализаци, электричество тата ӑшӑ тытӑмӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 15 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Бригадӑсене тӗрӗслесех тӑратпӑр. Вӗсем мӗн тунисене, мӗн снимать тунӑ, мӗн ӑҫта хуни веҫ тӗрӗслесе контролирует тусах тӑратпӑр постоянно. Икӗ бригадӑра 30 яхӑн ҫын ӗҫлет. Анчах ӗҫ вӑхӑтӗнче пӑтӑрмахсемпе йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Хӑш-пӗр хваттер хуҫисем ӗҫченсене хваттере кӗртмеҫҫӗ. Кун пек чухне район администрацийӗпе тӗп юсав фончӗ пулӑшаҫҫӗ. Пӗр-икӗ, виҫӗ квартир кӗртмест, но тухаппӑр, калаҫаппӑр. Мӗнле ӑнлантарса параппӑр ҫынсене. Кунта пӗтӗм ӗҫӗн пӗрре-виҫҫӗмӗш пайне туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Юсава юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ пулсан, ӗҫе маларах пӗтерме шантараҫҫӗ. Ӑшӑ тытӑмне улӑштаракан ҫуртсене уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Юсав пынӑ май сивӗсем пуҫлансан ҫынсен ӑшӑсӑр лармалла ан пултӑр. Чӑваш хресченӗсем ҫитӗнтернӗ симӗс ылтӑна Ехрем купса сутма Европӑна ҫити ҫӳренӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш 80-мӗш ҫулӗсенче чӑваш хӑмли чапӗ чикӗ лешӗнче тата та вӑйлӑрах сарӑлнӑ. Республикӑри 168 хуҫалӑх ҫитӗнтернӗ ӑна. Раҫҫейри хӑмлан 90%-не Чӑваш Енре туса илнӗ. Паян та явӑнса ӳсекен культура пахалӑхӗпе ытти ҫӗршыврисемпе тупӑшма тивӗҫ. Хӑмла лартса тӑвакансемшӗн халӗ шӑпах хӗрӳ тапхӑр. Симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлеме ҫӗнӗ агрегатсем кирлӗ. Вӑрмар районӗнчи агроресурсы пӗрлешӳре кӑҫал Раҫҫейре туса кӑларнӑ пӗрремӗш татакан комбайнпа ӑна типӗтекен кӑмака туяннӑ. Вӑрмар районӗнче вырнаҫнӑ агроресурсы пӗрлешӳ 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян кунта 30 ытла гектар ҫинче хӑмла лартса тӑваҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан вӑтамран 18-20 центнер тухать. Ҫӗр ӗҫченӗсен пӗр тӗллев симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлесси. Хӑмлашӑн кӑҫалхи ҫанталӑк питӗ лайӑх ҫанталӑк. Ӑна кӑҫалхи ҫанталӑк наоборот сивӗ тӑчӗ. Ытти культурӑсене вӑл аван мар пуль, а хӑмлана питӗ лайӑх мӗнле калмалла услови. Потом ҫумӑрсем тӑчӗҫ. Ҫав ҫумӑрсем вӗсем пурте хӑмлана питӗ лайӑх ҫитӗнтерме пачӗҫ. Шутласассӑн халь пирӗн хӑмла пӗлтӗрхинчен нумайрах пулать. Пӗр-икӗ центнер. Раҫҫейри пӗрремӗш хӑмла татакан агрегата Шупашкарти Техмашхолдинг предприяти агроресурсы валли пуҫтарнӑ. Ун хакӗ 10 миллион тенкӗ. Тӑкакӑн 50%-не республика бюджетӗнчен саплаштарнӑ. Пӗр вырӑнта тӑракан ҫӗнӗ хатӗрпе вӑрмарсем симӗс ылтӑна ҫухатусӑр пухса илме ӗмӗтленнӗ. Анчах та хальлӗхе ку ӗмӗт шайӗнче юлнӑ. Питӗ нумай недоработки. Ҫав недоработкисене ҫитес ҫул валли веҫ йӗркелесе яраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Хуҫалӑхра техникӑра уйрӑмах пӗрремӗшӗнче кӑлтӑксем пулма пултарассине ӑнланаҫҫӗ. Вӗсене машина тӑвакансемпе пӗрле пӗтерме хатӗр. Ҫитес ҫулччен вара кивӗ комбайнпах тӑрӑшма тивет. Хӑмлана татса тирпейлесен, усӑлӑхӗ упранса юлтӑр тесен ӑна тӳрех типӗтме ямалла. Ку енӗпе вара ыйтусем хуҫалӑхра ҫук. Хӑмла татакан комбайнпа юнашар тепӗр ҫӗнӗлӗх хӑмлана типӗтекен агрегат вырнаҫнӑ. Ӑна Мускав тӑрӑхӗнчи Люберцы хулинче ӑсталанӑ. Туса илнӗ хӑмлана сутнипех эпир халь ҫӗнӗ агрегатсем илтӗмӗр. Комбайн хмелеуборочный, хӑмла пуҫтаракан комбайн и хӑмлана типӗтекен агрегат илтӗмӗр. Типӗтекен агрегат патне пирӗн претензий ҫуккӑ. Лайӑх типӗтет, лайӑх тӑваҫҫӗ, молодец ачасем. 1200 килограмм хӑмлана типӗтме ҫӗнӗ хатӗре 9 сехет кирлӗ. Хӑмлаҫӑсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑрмарсем ҫакнашкал тепӗр хатӗр туянма палӑртаҫҫӗ. РСФСР халӑх артисчӗ Станиславский ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ Виктор Родионов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем тата артистӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем унӑн асӑну хӑми умне чечексем хучӗҫ. Виктор Родионов Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх музыка училищине пӗтерсен Мускаври театр искусствин патшалӑх институтне вӗренме кӗнӗ. Виктор Родионовпа эпир пӗрле Мускавра театр институтӗнче вӗреннӗ. 5. Пысӑк ҫул, ҫавӑнпа та Виктор Родионов вӑл тӗлӗнмелле артист. Халӑх ӑна тӳсме ҫук юратать. Ҫавӑнпа та Виктор сцена ҫине тухнӑ-тухман халӑх алӑ ҫупса ярать. Эпир ӑна питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр. Халӗ те вӑл пирӗн куҫ умӗнче, асра. Чӑваш академи драма театрӗнче 40 ҫул ӗҫлесе Виктор Родионов 350 ытла сӑнар калӑпланӑ. Нарспири Тӑхтаман, Айдарти Айдар, Пушар лашӗнчи Иван нимӗн те кирлӗ мар. Унӑн сӑнарсене паян та астӑваҫҫӗ. Куракана вӑл ыррипе усал, ҫын кутӗнчене мӗн тума килни пирки шухӑша ярать. Ӗҫтешӗсене вара паян та ӑсталӑх пусмин чи ҫӳллӗ картлашки ҫине туртӑнма хистет. Эпӗ вӑл енчен телейлӗ ҫын. Чӑваш академи драма театр пӗрремӗш профессионал артистсем вӗренсе килнӗ ҫав вӑхӑтри корифейсемпе тӗл пулнӑ ҫын, тӗл пулса юлма ӗлкӗрнӗ ҫын ҫамрӑкраххисенчен. Мана ҫамрӑк артиста вӗренсе килсессӗнех Виктор Иосифовичпала пӗр пӳлӗме хывӑнса тӑхӑнмалли гримуборныйне пӗрле кӗртсе лартнӑ. Мана, ҫамрӑк ачана, ывӑлӗ те вӑн Володя ятлӑ, мана Володенька тесе калаҫатчӗ яланах. Паллах, тата йӑнӑшмастӑп. Ҫавна та калама пултаратӑп, эсир, сӑмахран, качча тухман. Виктор Родионовӑн сассине вара республикӑра кашни ҫын пӗлнӗ. Мускав куҫҫуле ӗненмест спектакльте, калӑпӑр, Гоша ун сассипе калаҫать. Виктор Родионов вырӑс фильмӗсене чӑвашла куҫарас ӗҫе хутшӑннӑ. 10 ҫул ытла Чӑваш радиора диктор пулса ӗҫленӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков. Пирӗн ентеш Антон Корнилов Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин йышӗнче пушарпа ҫӑлав спорчӗн тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Антон Корнилов регионсен шайӗнче, унтан Раҫҫей чемпионатӗнче мала тухнӑ пирки хамӑр кӑларӑмсенче эпир пӗлтернӗччӗ. 19 ҫулти каччӑ халӗ Санкт-Петербургри пушар службин университетӗнче вӗренет. Вӑл Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Пушарпа ҫӑлав спорчӗпе ача чухнех кӑсӑкланнӑ. Тӗнче чемпионатне 20 яхӑн ҫӗршыв команди хутшӑннӑ. Раҫҫей ушкӑнӗ мӗнпур 4 дисциплинӑра пӗрремӗш пулнӑ. Вӑл шутра штурм картлашкипе хӑпарасси, 100 метр чупса чӑрмавсене парӑнтарасси, ҫӑлав техникине хатӗрлесси, пушар эстафети. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.